I
pokajajte sja, jako s nami Bog. Amin. Blagoslovi duše moja Gospoda, blagosloven jesi Gospodi. Blagoslovi duše moja Gospoda i vся внутренняя moja, imja svjatoje Jego. Blagoslovi duše moja Gospoda i nie zabivaj всех воздаянij Jego. Očišćajušago vся bezakonija Tvoja, isceljajušago vся nedugi Tvoja, izbavljajušago od istljenija život Tvoj, vjenčajušago Tja milostiju i ščedrotami, ispolnjajušago vo blagi želanije Tvoje, obnovicija jako orlja junost Tvoja. Tvorjaj milostinji Gospod i sudbu всем vidimim. Skaza puti svoja Mojseovi, sinovom Izraeljevim hotjenija svoja. Ščedar i milostiv Gospod, dolgo terpeljiv i mnogo milostiv, ne do konca prognjevajecija.